Assalamualaikum, selamat sore, salam sehat dulur. Ini buat teman-teman, saya mau mereview Polygon Primer 5. Untuk itu saya sarankan bantu like, comment, share, dan subscribe agar channel ini berkembang. Ini pemiliknya, Mr. Agung. Habis berapa ini, Mas? Ini sepeda harganya 4,5 juta. Terus lanjut. Ini mau tanya-tanya nih. Ini mau tanya. Ini mulai dari ini, Mas. Ini apa ini? Hand grip saya pakai grip Moso. Double berapa, Mas? Berapa itu? Harganya 100.000. 100.000. Wah, mahal, Mas. Ya. Punya aku itu cuma 40, Mas. Ini lanjut. Ini kacamata nggak dijual, Mas? Ini kacamata. Kacamata ini punya saya nggak dijual, Mas. Oke, ini. Oh, ini bos yang mau jadi referensi, bos. Ini, bos. Ini, bos. Ini cranknya Shimano MT 200. Shimano MT 200. Dapat berapa ini, bos? Ini harga sekitaran 360-an. Kalau itu centring apa ini? Centring merek Dekas 32T. Berapa ini? Harganya 120. Oh, 120. Ini lanjut nih. Ini bos yang istimewa, bos. Ini mau naik ke langit kah? Ini. Ya, itu buat naik pohon kelapa. Ini berapa ini, bos? Ini harganya? Harga sprocket Oxo 1142T harganya 250. Gitu ya. Ini masih 9 speed pakai RD Acera. Ini ngomong-ngomong, free hubnya pakai apa ini? Free hub pakai Raze. Nah, ini 450.000. sudah jangkrik ini, bos. Sudah jangkrik ini. Jangkrik pol. Jangkrik perang, bos. Ini. Sekian buat teman-teman yang mau ingin jadikan video ini referensi, silahkan tulis di kolom komentar. Oh, ini bos, ini tanya-tanya ini, bos. Ini apa ini? Ini apa ini itu? Strummer. Pedalnya udah bearing dulur. Nih, strummer. Foroknya sudah lock XCM travel 120. Ini standarnya mahal, lur. Ini standarnya mahal ini. Ini lur, buat dulur-dulur tolong Agung, jangan lupa subscribe nih. Tempat wisata baru tuh, banyak itu yang bersepedaan ke sini. Saya rasa sekian dan terima kasih buat dulur-dulur yang sudah mampir ke channel John Eta. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe channel John Eta.